I am a Gen Z too. I am one of you. Añí tuáñrar bútoror ezzon. Gen Z hoóde íba Generation Z, guragara, hom umorola, nojuwan fuain. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mora dujja Ruáingga bái ar bóinain ókkol? Bekkún gom asó buli acá gorómor. Aijja de asé añár Ruáingga koumor loiyóre añí kessú dil kúli hotá hoitó aiccí. Añí de asé ziín hotábatiri hoói, honóggore ducmoni goríyoré hoóidde noó, honóggore naforot gorí baade hoóidde noó. Añáttun honíkkolla ducmoni asé dé noó, honíkkolla gorosi asé dé noó. Añár alor gurur gusó honíkke maijjé dé noó. Añí ziyán hotá hoóir, añár hotá yíanor zoriya añár koumor bútore ze kessú negative impact asé, íinoré kessú change gorí fariyúm né, é héndilla acá loiyóre, niyot loiyóre añí hotá iín hoói diwa. Kessú kessú báiyainde añáre buzá gollot gorédde tákibo, kiyólla beggún maincór buzá honó ek dhoilla noó. Kessú maincór báfani ar dhoilla, ar kessú maincór báfani ar dhoilla. Hás gorí aijja añí Bangladecór Ruáingga refugee camp or mazé asé dé ziín niki añárar báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, añí hítararé bicí ador gorí. Añí hítararé hoitó saiyum dé ki, hás gorí Gen Z báiyaindóre. Añí tuáñrar bútoror ezzon. I am one of you. Buzón né báiyain ókkol? Kiyólla hoilé, I am a Gen Z too. Gen Z hoóde íba Generation Z, nojuwan ókkol, guragara, hom umorola, nojuwan fuain. E ítararé Gen Z hoóde. Toóu añí uggúa tuáñrar bútoror uggúa nojuwan ódde. Tuáñra ziyán soó, yían añí yó sai. Tuáñra yó añárar koumor bútore changes aníbolla soór, yían añí yó sai. Tuáñra yó ekkán bálai aníbolla soór, yían añí yó sai. Toi añí maittí dé híinor kessú cis añí ar lamba gorí nobuzáiyum, kiyólla maittí, yían tuáñrattú buzí faijjó, maittí dé yíanolla. Añí tuáñrar bútoror uggúa ódde Gen Z, yían mani añí de asé fottí ekkán cisoré hóbare hóbare mariyúm héndilla noó báiyain ókkol. Kessú zodi gollot solot ódde óite gile añí ódde yíanor uzu abas tulí zaiyum. Héndilla uá añár rasta óile di bari. Añár báiyain ókkol ziín asó, tuáñra añár báiyain, añár báiyain. Tuáñra Gen Z goródde yían añár báiyain, añí ódde tuáñrar bái. Buzón niya? Toóu añárar bútore bodola foribó dé cis bicí asé. Gen Z ye sailé iín bodoli faribó. Añára gurattúnot ekka ekka bodoli óre aiyí. Añára dhác gorí bódda mazé zaiyóre bodolitó sailé añára thokkor háiyum. Foila sátot añára Ruáinggar community r mazé añára ziín niki maiyafuaindóre hóorot di faiccót, zoutuk mage, añárar community r mazé ibá bicí eggúa hótora cis boniyóre asé añárar somazolla. Añára híin bodolibolla saiyum, héndilla manúic ókkol de asé WY hár, héndilla zuwa kélar, héndilla somazor mazé bout negative impact ane dé, negative ane dé héndilla bout kissú hásilot ókkol asé. Toi endilla endilla dóronor añárattú bout kissú cis ókkol bodolibar asé. Añárar Gen Z ye saá de óite gile híin bodoli faribó. Toi añára yían buzír, Gen Z ttu de asé héndilla kissú cisoré bodolibolla kucíc gora foribó. Gen Z ókkole gom gom ham goijjé de asé, elomor etebare endilla gom gom ham ókkol goijjé de asé. Añí yián no dekí, añí honíkore dóijje hoilé añí bana negative loi zaiyum. No, no. Añí manúic íba gom goijjé de óile gom yían ó añí tarif gorí zaiyum. Kiyólla añár ham manúic uggúare bana bura dahái don no, bála goré de yían ó añáttu cúkuriya zana foribó. Mor báiyain ókkol, tuáñra añáre gollot no buzíyo. Bout zone añáre, tuñí Gen Z loi ulda ká zor. No, añí Gen Z loi ulda no bái. Añí Gen Z loi ulda no. Añí hoitó mone no gorá. Gen Z ye foila sátot gollot goijjé, yían añáttu point out gora foribó. Muúmikká yó héndilla Gen Z torfóttu gollot ín no fán. Toi añí of course Gen Z r fúañti así, yían mani hotá husur insane goré, yían dahá diya táa foré. Muúmikká añí acá gorír añárar Gen Z báiyain ókkole añárar community lla bicí cúndor gorí ham goríbo, bicí cúndor gorí ham goríbo, añárar community re uor mikká loi zaibó, kamiyabir torof loi zaibó. Toi añí yían añár Gen Z báiyain ókkolottún añí acá gorír. Aijja lóti buzó de añí tuáñrar bútoror ezzon. Tuáñra añáre bad di no raikkó. Añí tuáñrar bútottu ezzon. Tuáñralla añáralle honó forok nái. Acá gorír onora buzí faijjó buli. Añí Gen Z r gonzi sábaiyum, tuáñrare gaa di daháiyum, incállah. Añáttu ador asé Gen Z lla. Añí Gen Z mani yían no dekí, Gen Z r torfóttu honókkan cis zodi gollot óiye hoilé, añí dahái no diyum hoddé héndilla yó no añí. Mor báiyain ókkol, tuáñra zodi endilla uggúa manúic tuwor, zibáye tuáñrare hár thaimot hóbare maribó, añí híba no. Añí honíkore héndilla hóbare no marim. Añí bout zonor yar agottún video banai dé, bout zonor gom dahái diya asé, hóraf dahái diya asé. Yáni RCPR or babote añí gom dahái diya asé, hóraf dahái diya asé. RCPR ore añí fully support gorí de no. RCPR or mazé yó part part asé, gom ó asé, hóraf ó asé. Buzón niya? RSO r babote hotá hoiyí, héçe yó héndilla héndilla asé. ARA r babote hotá hoiyí, héçe yó héndilla héndilla kessú asé. Gom ó hóraf ó asé. Añí gomoré lukai no rakí, óde óde. Añí direct héndilla de manúic uggúare saf onnai goríbolla aiccí de no. Yían añár moksod no. Añár kule hali moksód, añárar community r mazé negative impact bicí asé. Iín añáráttu bodola foribó, iín bodola foribó. Negative impact iín añárar koumor bútore zeddúr fare héddúr bodolibálla kucíc gorá foribó. Mor báiyain ókkol, aññí tuáñrar fúañti sáñti diyum, tuáñra añár fúañti sáñti do. Añára beggúne miliyóre añárar community r negativity ziín asé, iínoré añára kucíc gorí bodoli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mani,